Vocabulario en alemán. Vocabulario para las compras en alemán. Pagar. Bezahlen. Bezahlen. Comprar. Kaufen. Kaufen. Dinero. Das Geld. Das Geld. Económico. Billig, billig, caro, teuer, teuer, blanco, weiß, weiß, azul, blau, blau, rojo, rot, rot, negro, schwarz, schwarz, blusa, die Bluse, die Bluse, las gafas, die Brille, la talla, die Größe, el cinturón, der Gürtel, der Gürtel, el bolso, die Handtasche, la camisa, das Hemd, el pantalón, die Hose, el sombrero, der Hut, la chaqueta, die Jacke, la bolsa, die Tasche, la camiseta, das T-Shirt, das T-Shirt, la ropa interior, die Unterwäsche, la secadora de ropa, der Wäschetrockner, el vestido de mujer, das Kleid, das Kleid, la ropa, die Kleidung, el botón, der Knopf, la corbata, die Krawatte, cuero, das Leder, abrigo, der Mantel, minifalda, der Minirock, la gorra, die Mütze, el jersey, der Pullover, la pijama, der Pijama, der Pijama, la lavandería, die Reinigung, la falda, der Rock, la bufanda, der Schal, la visera, der Schirm, el pijama, der Schlafanzug, el zapato, der Schuh, los zapatos,
Dixue. Dixue. Las medias panty. Der Strumpf. Der Strumpf. Ok, amigos, vamos a practicar vocabulario del cuerpo. El cuerpo en alemán. Respirar. Atmen. Atmen. Andar. Gehen. Gehen. Ir. Gehen. Gehen. Andar o funcionar. Laufen. Laufen. Alto, grande, gross, gross. Corto, kurz, kurz. Delgado, schlank, schlank. Delgado, dünn, dünn. Gordo, dick. Dich, joven, jung, jung, largo, lang, lang, pequeño, klein, klein, viejo, alt, alt, la barba, der Bart, der Bart. La barriga, der Bauch, der Bauch. La boca, der Mund, der Mund. El brazo, der Arm, der Arm. La cabeza, der Kopf, der Kopf. La cara, das Gesicht, das Gesicht. La mano, die Hand, die Hand. La mejilla, die Wange, die Wange. El mentón, das Kinn, das Kinn. El músculo, der Muskel, der Muskel. La nariz, die Nase, die Nase. El oído para escuchar, das Gehör. Das Gehör. El ojo, das Auge, das Auge. Los ojos, die Augen, die Augen. La oreja, das Ohr, das Ohr. El nacimiento, die Geburt. Die Geburt. El pecho. Die Brust. Die Brust. El pelo. Das Haar. Das Haar. El codo. Der Ellbogen. Der Ellbogen. El corazón. Das Herz, das Herz. El cuello, der Hals, der Hals. El cuerpo, der Körper, der Körper. El dedo, der Finger, der Finger. El diente, der Zahn, der Zahn.
La espalda. Derriuquen. Derriuquen. La frente. Die Stirn. Die Stirn. El hígado. Die Leber. Die Leber. El hombro. Die Schulter. Die Schulter. El hueso. Der Knochen. Der Knochen. El intestino. Der Darm. Der Darm. El labio. Die Lippe. Die Lippe. La lengua. Die Zunge. Die Zunge. La pierna. Das Bein. Das Bein. El pulmón. Die Lunge. Die Lunge. La respiración. Die Atmung. Die Atmung. El riñón. Die Niere. Die Niere. La rodilla. Das Knie. Das Knie. La uña. Der Fingernagel. Der Fingernagel. El pie. Der Fuß. Der Fuß. La piel. Die Haut. Die Haut. Ok, amigos, vamos a mirar el vocabulario para las tiendas en alemán. El vocabulario Die Lädenautos. La farmacia. Die Apotheke. Die Apotheke. La pastelería. Die Bäckerei. Die Bäckerei. La librería. Die Buchhandlung. Die Buchhandlung. La cafetería. Das Café. Das Café. La pescadería. Das Fischgeschäft. Das Fischgeschäft. La peluquería. Der Coiffeur. Der Coiffeur. El shopping o los grandes almacenes. Das Kaufhaus. Das Kaufhaus. El kiosco. Der Kiosk. Der Kiosk. La clínica. Die Klinik. Die Klinik. El mercado. Der Markt. Der Markt. La carnicería. Die Metzgerei. Die Metzgerei. La tienda de muebles. Das Möbelgeschäft. Das Möbelgeschäft. La frutería. Das Obstgeschäft. Das Obstgeschäft. La perfumería. Die Perfumerie. Die Perfumerie. El supermercado. Der Supermarkt. Der Supermarkt. Los lugares de la ciudad.
di Stettplätze, la farmacia di Apotheke, il taller de coches di Autobergstadt, la panaderia di Bäckerei, il tren della città di Bang, il banco di Bank, il negozio di flores, das Blumengeschäft, la libreria di Buchhandlung, la caffetteria, das Caffè, la discoteca, di discotec, il studio di fotografia, das fotostudio, das hotel, el cine, das kino, la iglesia, di kirche, la opera, di oper, correos, di post, el ayuntamiento, das Rathaus, la agencia de viajes, das Reisebüro, el restaurante, das Restaurant, la piscina, das Schwimmbad, la biblioteca, di Bibliothek, la biblioteca municipal, di Stadt Bibliothek, el museo, das Museum, el museo de la ciudad, das Stadtmuseum, la universidad, di Universität. Ok, amigos, vamos a aprender vocabulario para la gastronomía. Vocabulario para la gastronomía o el restaurante. Fresco. Frisch. Cocido, cocinado. Gekocht. Sin gusto. Geschmacklos. Geschmacklos. Alineado. Gewürzt. Duro. Hart. Sabroso. Lecker. Suave. Mild. Crudo. Roh. Salado. Salzig. Ácido. Sour.
sour, picante, sharp, sharp, malo, schlecht, schlecht, dulce, süß, süß, congelado, tiefgekühlt, tiefgekühlt, blando, weich, weich, saber a, schmecken, schmecken, Azúcar, der Zucker, der Zucker, el asado, der Braten, el pan, das Brot, la mantequilla, die Butter, hielo, das Eis, comida, das Essen, pez o pescado, el pescado, der Fisch, la carne, das Fleisch, das Gemüse, bebida, das Getränk, la leche, die Milch, el agua mineral, das Mineralwasser, das Mineralwasser, el chocolate, die Schokolade, die Schokolade, el té, der Té, der Té, el hambre, der Hunger, el queso, der Käse, el pastel, der Kuchen, alimentos comestibles, das Lebensmittel, oder Lebensmittel, el estómago, der Magen, el marisco, die Meeresfrüchte, la leche, die Milch, el postre, der Nachtisch, la fruta, das Obst, el aceite, das Oil, la pimienta, der Pfeffer, la sal, das Salz, la salsa, die Soße,
El jamón. Der Schinken. Der Schinken. El chocolate. Di chocolate. Di chocolate. La comida en el restaurante. Sagen wir. Die Speise. Die Speise. La sopa. Di supe. Di supe. Dulces en general. Di Süßigkeit. Di Süßigkeit. Preparar. Zubereiten. Zubereiten. Oder vorbereiten. Vorbereiten. La entrada de la comida, die Vorspeise, die Vorspeise. La salchicha, die Wurst, die Wurst. El riñón, die Niere, die Niere. La carne de vaca, das Rindfleisch, das Rindfleisch. La carne de cerdo, das Schweinefleisch, das Schweinefleisch. El bistec, el filete, das Steak, das Steak. El pavo. Der Truthahn, der Truthahn. La salchicha, die Wurst, die Wurst. El whisky, der whisky, der whisky. El vodka, der vodka, der vodka. El vino, der Wein, der Wein. La fruta, das Obst, das Obst. Podrido, dañado, faul. Maduro, ripe. Ok, amigos, vamos a practicar las frutas en alemán. Das Obst, las frutas en alemán. Podrido, faul. Maduro, reif. Reif. Pelar, schälen. Schälen. La piña, die ananas. Die ananas. La manzana, der Apfel. Der Apfel. La pera, die Birne, la fresa, die Erdbeere, la fruta, die Frucht, la frambuesa, die Himbeere, la cereza, di Kirsche, el frigorífico, der Kühlschrank, el mango, di Mango, di Mango, el melón, di Melone, di melone, la naranja, di orange, la ciruela, di flaume, el zumo, der Saft, der Saft.
La piel de la fruta, dishale, la rodaja, dishaibe, la sandía, dipasermelone, la uva, di traube, el pescado, del fish, la trucha, di forelle, el salmón, del lax, el mejillón, di muschel, el atún, der tunfish, el marisco, di meresfrüchte, las verduras, das Gemüse. Ok, amigos, vamos a practicar el vocabulario de las verduras en alemán. Las verduras en alemán. La coliflor, der Blumenkohl. La judía, die Bohne. El champiñón, Der Champignon, el jardín, der Garten, el pepino, die Gurke, la cebolla, die Zwiebel, el tomate, di tomate, el apio, di celery, la zanahoria, di carote, la patata, di cartofel, el ajo, der Knoblauch, el puerro, der Lauch, las lentejas, die Linse, el maíz, der Mais, el pimiento, der Paprika, el perejil, di Petersilie, el hongo, la seta, der Pilz, la ensalada, la lechuga, Der Salat, la piel de la fruta, die Schale. Ok, amigos, vamos a practicar vocabulario para los viajes. Vocabulario für die Reisen. Viajar. Reisen. Válido, gültig, la salida del bus, die Abfahrt, la llegada, die Ankunft,
la información. Die Auskunft. Die Auskunft. El pasajero. Der Fahrgast. El billete de viaje. Die Fahrkarte. Die Fahrkarte. El equipaje. Das Gepäck. Das Gepäck. La maleta. Der Koffer. Der Koffer. La agencia de viajes. Das Reisebüro. Das Reisebüro. El guía turístico. Der Reiseführer. Der Reiseführer. El pasaporte. Der Reisepass. Der Reisepass. La mochila. Der Rucksack. Der Rucksack. La ventanilla. Der Schalter. Der Schalter. El trayecto. Die Strecke. Die Strecke. Vacaciones. Der Urlaub. Der Urlaub. El retraso. Die Verspätung. Die Verspätung. Salir. Abfahren. Abfahren. Llegar. Ankommen. Ankommen. Bajarse del auto. Aussteigen. Aussteigen. Reservar. Buchen. Buchen. Hacer la maleta. Den Kofferpacken. Den Kofferpacken. Subirse a un auto. Ansteigen. Ansteigen. Viajar. Reisen. Reisen. Informarse. Sich erkundigen. Sich erkundigen. Viajo con los medios de transporte. Ich fahre fast täglich mit den öffentlichen Verkehrsmitteln. Ich fahre fast täglich mit den öffentlichen Verkehrsmitteln. Vigente, válido, gültig, gültig. Hacer transbordo. Umsteigen. Umsteigen. Parterre el bus. Verpassen. Verpassen. Esperar. Warten auf. Warten auf. Billete de ida y vuelta. Die Hin- und Rückfahrkarte. Die Hin- und Rückfahrkarte. In der Schweiz hin und zurück. Hin und zurück. La máquina de billetes. Der Automat. Der Automat. La estación. Der Bahnhof. Der Bahnhof. La parada de bus. Die Bushaltestelle. Die Bushaltestelle. El aeropuerto. Der Flughafen. Der Flughafen. El avión. Das Flugzeug. Das Flugzeug. El barco. Das Schiff. Das Schiff. El metro. Die U-Bahn. Die U-Bahn.
El tren. Der Zug. La circulación vial. Der Straßenverkehr. El peaje. Die Gebühr. La multa. Die Geldstrafe. Prohibido aparcar. Das Halteverbot. La calle secundaria. Die Nebenstrasse. La calle. Die Straße. El tranvía. Das Tram. In der Schweiz das Tram, in Deutschland die Tram. El accidente. Der Unfall. El tráfico. Der Verkehr. La señal de tránsito. Das Verkehrsschild. El atasco. Der Stau. Oder der Verkehrsstau. Girar, abbiegen, equivocarse de camino con el auto, sich verfahren, poner gasolina, tanken, cruzar la calle, überqueren. El semáforo, die Ampel, la autopista, die Autobahn, vehículos y conductores, Fahrzeuge und Fahrer. Conducir un vehículo, fahren. Conducir un auto, fahren. El bus, der Bus. Der Bus. La bicicleta, das Fahrrad. Das Fahrrad. In der Schweiz, das Velo. Das Velo. El carnet de conducir. Der Führerschein. Der Führerschein. La moto. Das Motorrad. El neumático. Der Reifen. El bus. Der Bus. El alojamiento. Die Unterkunft. Ok, amigos, en el próximo capítulo miramos el alojamiento.